tsoom na, hnub no ces rov qab tuaj kheev qhov tsawb khawb na. Khawb li qhov nej pom na, tshuav me ntsis qhov no los tso tim tej no xwb na, ces twb yuav tag na. Sab tshaj plaws li na, hnub no tshav kub kawg li na, hnub no mas sab tiag tiag li na. Kuv cov teb mas teb qhov zeb nkaus kiag xwb na tsoom phooj ywg na. Yus lub neej twb txom txom nyem kawg nkaus los tej liaj tej teb no es qhov zeb kiag xwb, zoo li qhov nej pom no xwb. Nag hmo no ces kuv nyob sab puag tim tsob ntoo tim no na yog, ces hnub no ces kuv ho hla tuaj sab tim no na. Thiab puag hauv tiaj no los na. Hnub no ib hnub ces tshav ziab tim no tuaj thiab ces tshav kub kawg nkaus li na hnub no. Ziag nawb, kuv tus aib tab tom suav cov qhov saib nws muaj pes tsawg pua lub qhov no na yom. Tab tom nqa tib tsuas pas mus suav na, rau qhov tias tsis suav ces tsis paub hais tias yuav mus khawb pes tsawg pua lub thiaj li txaus no na. Ziag no tab tom suav tim no na, yuav suav mus tso tag nrho cov no, sim saib cov pas no saib yuav muaj, yuav tag pes tsawg pua lub qhov no na. Kwv lam li hais tias tag nrho cov teb nyob puag tim no los ces sab tim no thiab sab tim huv tib si ces tej zaum kwv lam li hais tias yog 300 lub lossis 300 tawm lub, mas yog qhov ntau tshaj lawm na yom. Tab tom suav puag tim no, suav puag tim no saib tau pes tsawg lub lawm na. Tshav kub kub ces hnub no wb leeg tuaj los wb qaug tag sim na. Yeej yog qaug tshaib zis lossis tshav kub kub ces nws tsis tias qaug tshaib ntag yom, nws qaug zog zis li na. Ces xws li tias yog tshav kub dhau ces ua rau yus lub zog ntaug tag huv tib si li na. Ces hnub no khawb tag na, ces kaj ntug yuav mus khawb tsawb los cog na. Yuav khawb tsawb tuaj cog dhau li ntawd ces yuav tuaj muab cov ntsoj no coj tsuag thiab yuav tuaj cog pob kws rau na. Ob peb Hmoob lub neej mas ua yav tag ua yav tuaj li na, tsis tau nyob li na. Tam sim no tab tom los txog na. Cov ntawm no ces tsis paub tias xyov mus pes tsawg cov lub lossis tsawg pua lub li na. Tej zaum tsuas yog caum lub xwb os. Mus pem no na, ces tej zaum ntshe yuav tag nrho ob kheev pas ntawd si na. Hnub no cua hlob kawg nkaus li na. Tej zaum ib tsam tej mas yuav los nag los muaj na yom. Rau qhov tias ob hmo no ces los los nag kawg nkaus, cov nag loj kawg nkaus na. Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws na. Yog leej twg pom no ho pab txhawb nqa kuv thiab na. Rau qhov tias peb lub neej Hmoob ces txom txom nyem kawg nkaus li na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog leej twg pom no los ho xav tias peb yog Hmoob ib yam ces nej ho pab kuv thiab na yom. Thiab xav noog peb cov ib tsoom sawv daws hais tias peb lub neej ne, yog li ntawd peb lub neej puas txom nyem thiab puas khwv npaum li kuv lub thiab los li cas. cas yog, rau qhov tias kuv lub neej ces txom txom nyem thiab thiaj li tej los zoo li qhov nej pom no xwb na. Tsis muaj ib daim teb tias sib daim twg hais tias yuav zoo zoo av es yuav tiaj tus lossis tsis muaj ib lub pob zeb na. Tag nrho tej li qhov nej pom no ces yeej yog pob zeb nkaus xwb na. Tej no los yeej yog pob zeb nkaus li lawm na. Hnub no ces wb niam txiv ces wb tuaj khawb puag pem, ob yav ntoo puag pem, nej pom puag pem no tuaj na, khawb puag pem no tuaj ces wb khawb tuaj txog ntim no ces wb ho nqes tuaj tim no es ho rov qab khawb ib zaj pem tom cov qhov tseeb ntau tom no ntog pem ces rov qab noj su ne. Noj su dhau ces mam rov qab tuaj khawb puag nram tej no los na. Sab kawg nkaus li na hnub no na. Zoo na, zaum no ces peb suav tag na, ces peb mus tsev na. Neb, koj tshua suav yuav pav tag tau pes tsawg pua lub qhov? Tau 443 lub. 443 lub nim no na. Cov qhov muaj tsis tuab na yom, ces yog li ntawd tau ho ntau diam thiab ntag na. Cov qhov nej pom no na, tsoom phooj ywg na, cia txog thaum peb cog tau cov tsawb, cov tsawb tuaj saib kuv mam ho rov qab coj peb tuaj saib saib cov tsawb tuaj li cas thiab cov tsawb ho zoo li cas ua na. Ces hnub no ces peb tuaj khawb qhov tag li no xwb na, yog cov qhov ces tau 400 tawm lub no na. Ces peb yuav mus tsev na. Ces no peb yuav mus tsev na yom. Hnub no peb tuaj ib hnub ces lig na, ces peb yuav mus tsev na. Peb yuav mus na. Ces tsaus ntuj ces peb mus tsev na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces tuaj khawb ib hnub ces tag si lawm. Ib zaug no ces peb npaj mus khawb tsawb los cog ntxiv, los cog ntxiv tso kom nws ho tuaj xwb na. Ces peb ho yuav mus ua li yam ntxiv xws li tias khawb tsawb lossis yuav tuaj tsuag peb cov ntsoj no na, ntsoj kas fab kawg nkaus li na. Tuaj mus puag pem qhov nej pom pem no na, ib tsoom kuv tsis tau mus na. Ces ib pliag li saib kuv mam lawv qab saib. Rau qhov tias hnub no tsav kub kub kawg nkaus li ces noog sab sab kawg nkaus li na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, no ces tom los mus tsev na. Peb khawb qhov tsawb tag lawm ces tab tom yuav los mus tsev na. Sab kawg nkaus li. Ces nplas toj no puag pem no ces sab tag tag li na. Rau qhov tias nce toj kawg nkaus li na. Ces sab kawg nkaus li os yom. Tam sim no ces lawv tab tom los txog nram no, cov niam tub. Sab kawg nkaus li na, me ntxhais puas sab koj me ntxhais? Sab kawg nkaus no na yom. Luag ntxhi xwb na. Zoo siab tias hnub no khawb qhov tsawb tag no na. No ces khawb puag nram tsob ntoo nram no, deb tag tag li. Peb ces tsis muaj cov teb nyob ze kev ces tuaj deb teb deb deb npaum li qhov nej pom no xwb. Qhov no los haj yam sawv ntxov kawg li thiaj tau na, thiaj muaj tej teb nyob deb deb li no na. Tau tsis ces twb tsis muaj tej teb deb deb ces tsam haj yam khaws tej roob quas poj saum tej no xwb na. Txawm yog tej qhov rooj qhov hav xwb los haj yog cov laus thaum ub lawv ho twb ho ua ntej ze no thiaj li tau na, rau qhov tias tsis li ces tam sim no ces ntshe twb tsis tau tej qhov rooj qhov hav lossis tej niag teb no thiab, tej uas tseem yuav ua deb tshaj qhov no los muaj na. Tus tub ces nyiam qaib dib kawg nkaus na. Me tub, koj puas nyiam qaib dib? Nyiam heev na puas yog? Tus no na, tus qaib no ces yog kuv tus tub tua na. Rau qhov tias nws ib txwm thaum yau hlob tuaj ces nws nyiam nyiam qaib ces thiaj thov tus yawm yij muab nws na. Nqa poob nqa poob xwb los nws yeej pheej nqa li lawm na. Tsoom phooj ywg na, cov me tub me ntxhais xab maim nyem no ces nws zoo li no na. Rau qhov tias lawv nyiam ua yam twg ces lawv nyiam nyiam kawg nkaus li na. Txawm tias me me quav xwb los nws yeej nqa li lawm na, rau qhov tias tsis muaj hnab thiab ces nws yeej ib sab tes tuav hlua ho ib sab tes puag tus qaib ces nws lawm li na. Tsoom phooj ywg na, kuj tseem hais tias cov tib neeg uas nyiam nyiam qaib ces yeej zoo li ntawd os yom. Uas nyiam nyiam qaib ces nws yeej tsis tsaiv lub hnab thiab tsis tsaiv tus ev tsaiv tus qaib na, ces txawm tias mus nram liaj nram teb los sis mus kav keeb kav khw, mus yuav zaub noj zaub ntxuag xwb los ib txhia neeg ces lawv yeej ev tsawv tus qaib no mus li na, rau qhov tias lawv nyiam qaib dhau li na. Tsoom phooj ywg na, peb Hmoob lub neej ces txom nyem kawg na. Ua hauj lwm ib hnub khwv tshaj plaws los tsaus ntuj los me nyuam los kav tawm thiab xwb na. Rau qhov tias nyob yav toj siab no ces yeej txom txom nyem kawg nkaus li na. Txom nyem kawg nkaus li na. Los teb los tsis tias caij tshaj los taws xwb na. Ntes tsis tau tus qaib na yom. Hnub no ces peb cov niam txiv tub ces sab tshaj plaws na. Me nyuam thiab poj niam los ntsis pas xwb na. Rau qhov tias sab kawg nkaus li, tseem luag tau thiab yom. Sab tshaj plaws, mam tua tsab pas ces mam ntsis pas nce toj xwb na. Tam sim no ces txog tsheb na. Tam sim ces txog tsheb li na, tiag tiag na. Tab sis mas peb txoj kev phem kawg nkaus li, txoj kev mas nce toj no puag pem thiab na. Ze no ces txoj kev no ces phem npaum no thiab nce toj npaum no na. Ces yog li ze no ces poj niam mus kav taws ntawd puag pem xwb na. Deb kawg nkaus li na. Mus ntu ib ntu qhov no lawm puag pem los ho deb thiab. Kuv tus ntxhais tsis kam nrog kuv caij tsheb na, ces nws yuav nrog nws niam mus kav taws xwb no na. Rau qhov tias peb cov kev no phem phem ces nws tseem me me los nws kuj ntshai thiab, nyob tsam ho ntog los sis ho ua li cas thiab no ces tsheb mus tsis taus, tsheb ho thaub qab li ub li no thiab no ces kuv tus me ntxhais tsis kam caij tsheb na, ces kuv tus ntxhais lawm na yom. Ces lub sij hawm no ces tshuav kuv tus tub, tub tab tom nyob no ces yeej tab tom caij tsheb mus na tsoom phooj ywg na. No ces kuv los nyob no tos kuv tus aib na, rau qhov tias kuv tus aib los tsis tau txog ntawm no na, ces kuv los nyob no los tos. Saib na, kuv tus aib yuav los tom qhov tom no, nej pom tom no los na. Kuv coj peb mus saib tias peb txoj kev los sis tus choj Hmoob no. Tam sim no ces no yog peb tus choj Hmoob na, peb ua na. Yog leej twg ho nyiam saib peb tus choj Hmoob no los ho tuaj saib na. Rau qhov tias peb tus choj Hmoob no ces peb ua tsis tau zoo li lawv tej mab tej tsuv na yom, ces peb tuam txiag li no peb mus xwb na. Txaus tsheb muag kawg nkaus li na, yog tias tus uas nws muaj tsheb muag ces yeej yog txaus ntshai thiab yom. No na, ces yeej zoo li no xwb os. Peb ces dhau los ces peb ua tsis tau pob zeb no mus na yom, ces lub pob zeb, rau qhov tias lub pob zeb no nws hnyav dhau lawm na, ces peb ua tsis tau na, ces yog li ntawd peb thiaj li cia xeev lub qhov pos ntoo los sis lub pob ntoos no mus xwb na. Txoj kev no ces nws kuj zoo kawg li thiab tab sis mas qhov no ces peb tuam txiag xwb, rau qhov tias yog tsis muaj lub pos ntoo no ces peb yuav mus tsis tau li na. Peb txoj kev ces yeej yog kawg los xaus los sis txoj kev los twb rau ntu no xwb tab sis mas yog